Les nettoyeurs, c'est pas trop tôt. Le spécimen est-il prêt pour l'opération? Est-ce que vous ne pourriez pas accélérer un petit peu? Je suis artiste, pas taxi. Et voilà, mon joli. Une œuvre délicate. Prenez garde si vous tripotez vos escales. C'est une merveille, vous êtes génial, on le croirait flambant neuf.